Dai ni na hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika, daw kaba 6, kaji 30 kaw na 34 hta na rai nga ai. Kasa 12 gaw Yesu kaw wa hpawng nna, shanhte galaw sai lam ni hte shanhte hkaw tsun dan sai lam ni a mabyin yawng shi hpe tsun dan ma ai. Shi shanhte hpe, "Nanhte hkrai sha, machyi shi mai shara de sa nna ban sa la mu," ngu wu ai. Kaning rai nme law, shawa masha ni sa sa wa wa rai nga ma ai majaw, shanhte gaw shat sha na aten pyi n lu ma ai. Dai rai nna, shanhte hkrai li jawn nna, machyi shi mai shara de sa mat wa ma ai. Shanhte pru mat wa ai hpe, shawa masha ni mu dat ma ai rai nna, ndai lam hpe masha law law wa chye wa ma ai. Mare shagu kaw na masha ni gaw, dai shara de hkarang lam hku tin tin hkan sa wa nna, shanhte a shawng e du nga ma ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, magam bungli galaw nna wa ai kasa ni, shanhte hkrum lai wa ai mahkrum madup lam ni hpe, Madu Yesu hpe bai nhtang tsun dan ma ai. Madu Yesu mung, kasa ni hpe zim ai, shim ai shara de hkring sa la na matu, matsun dat ai. Masha law ai a majaw, hkring sa na aten, sha na aten pyi n lu ai madang rai nga ai hpe mu lu nga ai. Hkring sa ai aten hpe gaw gap ya ai mung rai nga ai. Anhte yawng gaw mungkan magam bungli chyu galaw let kyin katut nna, hkring sa na aten pyi she malap hkra magam bungli galaw chye ga ai. Hkumhkrang a ban sa na lam ra ai zawn, wenyi a matu mung hkring sa na aten ra nga ga ai. Wenyi a hkring sa ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam rai nga ai. N-gun bai ban la ai lam mung rai nga ai. Yesu hpang nhtang wa ai lam n nga ai sha, galaw nga ai magam bungli ni gaw, kaman lila sha re, galaw nga tim lachyum n rawng ai zawn nga na re. Hkristan ni a nga sat nga sa ai lam hta rap ra ai hku chye nga ra ai lam hpe shadum ya nga ai. Mungkan a magam bungli mung galaw let, wenyi a matu hkring sa let akyu hpyi sit shang chye na matu, dai ni na kabu gara shiga hku na, anhte hpe sharin ya nga ai re.